Chós me sé Ruarc ó Conas, agus inniu be me léamh an Scéal Neansaí bhFeirm. Chó Neansaí ar thuras go dtí an lá. Chúis sí trasna go dtí an Ruarc. Chonaic sí asal sa Ruarc. Chóil sí an tasal ag grágail í an. Céir de tá ort idir Neansaí ar bháil le teacht amach. Dus go Neansaí gata amach leis an asal. Chó an Neansaí go dtí an buíoch. Chonaic sí an bhóiste ag búraíl. Céir de tá ort idir Neansaí. Mú. Ar bháil le teacht amach. Dus go Neansaí gata amach leis an mó. Chó an Neansaí go dtí an locha. Bhí gabhraiste. Bhí siad ag méalach. Meh, meh. Céir de tá oraí idir Neansaí. An bhfuil ocras oraí ar bháil libh teacht amach. Dus go Neansaí gata amach leis na gabhar. Chó an Neansaí go dtí an gort. Bhí cuide an. Bhí siad ag méalach. Bah, bah. Céir de tá oraí idir Neansaí. An bhfuil ocras oraí ar bháil libh teacht amach. Dus go Neansaí gata amach leis na cuide. Chó an Neansaí go dtí crón na muc. Bhí muc an. Bhí siad ag grúsacht. Céir de tá oraí idir Neansaí. Oink, oink. An bhfuil ocras oraí ar bháil libh teacht amach. Dus go Neansaí gata amach leis na muca. Chó an Neansaí go dtí an stabla. Bhí capal iste. Bhí an capal ag sitrach. An bhfuil ocras ort idir Neansaí. Ar bháil le teacht amach. Osclaim é an dorstit. Dus go Neansaí an doras amach leis an gapal. Chonaic Neansaí crón na gearc. Bhí cearc iste. Bhí siad ag scogarnail. Céir de tá oraí idir Neansaí. Boc, boc, boc. An bhfuil ocras oraí ar bháil libh teacht amach. Dus go Neansaí gata amach leis na cearca go léir. Chúis sí go dtí an púraín. Bhí cuine iste. Bhí siad ciún. Ar bháil libh teacht amach idir Neansaí. D'oscail sí doras an púraín. Phreab na cuine amach. Chúis sí go dtí an Confhaola. Bhí madra iste. Thos an madra ag tafan. Ruff, ruff. Céir de tá ort idir Neansaí ar bháil le teacht amach. Sméidir Neansaí leis an madra. Tháinig sé amach. Bhain Neansaí amach an teacht bhFeirm. Bhí daoine iste. Bhí siad ag caint. Bhí siad ag oltaí agus ag giche. Dus go Neansaí doras. Bhreanna na daoine amach. Chonaic siad na hainmhí ag fánaíocht tart. Céir de tharla ar siad. Céile amach na hainmhí go léir. Amach leis na daoine. Thosair siad ag bécéil. Bhí riont daoine cuine. Bhí Neansaí gádaí lé. Tháinig sí chomh fada leis an gcurcóg. Bhí beach iste. Bhí siad ag crónán. Ar bháil libh teacht amach. Dar de Neansaí nipa. Déalann na beacha banú getsas Neansaí. Ní rusaí gádaí rusaí wathó. Rusaí ar eis go dtí an teacht bhFeirm. Isteach lé agus dhún na doras na dia. Ní raibh fónar teacht amach.